Maj mam mus. Maj mam, ceev faj. Sab pem, sab pem. Tau kev kiag. Yeej tsis tau kev, koj mus coob tsis tau kev mus kiag. Kev me tag nrho. Khawm toj hlo tib tag li. Maj mam ntawm koj. Yog no mas sab tom koj tuav. Tau pliag cov tom hauv ntej tab mus them them a. Koj tes tob tawm nroog kiag. Lawv yim leej kuv hais cas ne. Tom ntej yuav tsib leej. Thab coob zus coob zus thab tau kiag tuaj coob zus coob zus ho. No sij hawm peb tuaj txog lawm. Npaj tau txhua yam. Maj mam, maj mam, maj mam, maj mam, maj mam. Tsis tau muab thiab, tsis tau muab thiab. Tob. Qhov ntev os. Daim koj rau sawv na. Tsoom kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, ces peb yawg Npuag Ntxawg Laus uas nyob rau ntawm peb zos Thaj Mis A, kuj tau tag sim neej hnub xiab 3 lub 5 hlis ntiaj teb no yom. Ces Hnub no ces peb, hnub kuj yog hnub, hnub no yog hnub xiab tsib ne yom, ces tau tuag tau hnub no ces hnub thib peb ces peb coj tuaj zais rau ntawm no na. Ces peb sawv daws twb coj yawg tuaj txog rau ntawm no lawm. Niam txiv kwv tij neej tsa, kev neej kev tsav txhua leej txhua tus sawv daws kuj tuaj coob, kuj tuaj pab nrog peb nqa thiab. Coj yawg tuaj xa yawg tuaj nyob rau no thiab na. Li nej pom no na, peb yawg npuag ces ua ntej ntawd ces yeej yog ib tug npiv thw na, yog ib tug npiv thw nyob rau peb lub xav Txhab Yoob, peb lub xav Txhab Yoob. Ces nws kuj tau los nghỉ hưu yom, nws los nghỉ hưu ces nws kuj nyob rau hauv npiv thw tsis npaum yom, nws nyob rau npiv thw tsis npaum ib thawj. Thaum nws laus tau muaj ob xyoos xyoo no thiab ces nws so npiv thw tsis npaum ces nws ho los nyob hauv vaj hauv tsev, pheej tuaj zag los yog los nyob noj nyiaj laus yom. Tab sis kuj tias rau xyoo no ces nws kuj hmoov tsis muaj thiab, yog li ntawd daim ntaub daim ntawv los kuj los tag li no lawm. Yog li ntawd yawg kuj tau rau niam txiv kwv tij neej tsa, tej phooj tej ywg, tej kwv tej tij, tej neej tej tsav, tej me tub me nyuam, xeeb leej xeeb ntxwv nyob rau tom qab sawv daws na, ces yawg kuj tau tso lub ntiaj teb no tag lawm ces yawg kuj ho tau mus lawm na. Ces hnub no kuj yog ib hnub peb coj yawg tuaj nyob rau thaj chaw no. Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws lawv kuj tuaj nrog peb sawv daws pab xa yawg tuaj rau qhov no na yom. Qhov no ces, tso no na, tso no no ces kuv yuav thaij me ntsis rau peb saib no. Qhov no ces sab ko taw yog sab no na. Ko taw tuaj yog mus rau tim lub roob ntse ntse tim no na yom, lub roob siab saum no. Saum no yog lub roob siab nyob rau saum no na. Yom, yog mus rau saum lub, kuj tsis yog rau saum lub roob siab no thiab, nyob rau saum ib sab roob uas tsob xyoob nej pom pem no na, ib nta roob pem no na yom. Ces kuj mus rau saum no thiab. Ces qhov chaw no ces yawg kuj ho twb tau, qhov chaw no ces yawg ho twb tau xaiv los tsis tau, yawg muab muab ces yawg kuj xaiv los na yom. Nyob rau sab tim no nej pom sab tim tsob ntoo uas nyob tim teb tim no ib koog ntawm no na, qhov tim no na. Nej pom ob lub tom no na yom. Ob lub tom tsob ntoo zib, qab ntoo zib tom no na, tom no ces yog uas txiv Nom Vaj thiab kwv Tooj nkawd na yom, nkawd qhov chaw nyob, xa nkawd tus nyob los yog nyob tim no na. Mus rau sab pem no na yom, sab uas peb hais, sab no yog sab laug, ces mus rau sab pem no na. Nyob rau sab qaum pem no, pem no ces kuj ib lub hauv roob, nco peb lub hauv roob Thaj Miv ces nyob rau sab no lawm. Sab mus rau tim no na yom, sab tim no ces yog mus rau sab ntxhais na, yog sab ntxhais sab xis yom, ces nyob rau sab tim no. Mus rau no na, qhov chaw no ces kuj yog yawg ho nyiam raug thiab no ces peb sawv daws cov me tub me nyuam sawv daws ho coj yawg tuaj nyob rau qhov no thiab. No xwb na, tseem niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej txhob rawm maj mus qhov twg thiab na yom, raws kuv mus saib seb peb ho yuav ua li cas thiab. Ces peb tuaj no na yom, zaum no ces kuj yog twb yog 7 moos, 8 moos na, 8 moos tag kev sawv ntxov yom. Ces nej txhob rawm maj mus qhov twg, raws kuv raws saib peb zaj video, kuv zaj video no seb peb ho mus ua li cas thiab peb ho coj mus li cas na. Nej tsis muaj ib tug nrog yawg thiab, tsis tau luag. Mus yawg. Tsheb ntau lub ntawd muaj ib lub thauj kws yawg mus. Muaj tsheb no, cov tsheb pos lug na. Tib puas kev ib daim nrad, ib daim pem, daim nrad, daim pem kom tib tau li. Tib tsis loj. Daim pem daim nrad, daim pem daim nrad mas. Txawj koj ntov rau tom. tsis tau tej zoo kawg no thiab ces tsis tau thiab. No na tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, lub sij hawm no ces peb kuj muab yaws npuas tso faus tag li nej pom no na. Pauj nram uas tsob ntoo thav me me tso ib qho nroj ho tshiab tshiab no yog lawv ib co kuj los zom zaws no, ib co kuj mus sab tid los sab tid tib xub txog yog ib co kuj taug kev los no na, zoo siab kawg thiab uas nyob ho tseem raws kuv los txog niaj hnub li no thiab. Ua tsaug ntau nej raws kuv zaj video thaum pib rau thaum xaus thiab na yom. Thov foom koob moo nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau yav tom ntej xwb. Peb mam li sib ntsib dua zaj video thiab thiab los yog zaj video tom ntej no na yom.